Жыл сайын нақты бір күні бақилық ата-бабаларымыз біздің әлемге оралады. Сапарларыңыз сәтті болсын. Отбасы достарымен қауышу үшін. Бірақ бірде бір тірі жан олардың әлеміне барып көрмеген. Осы уақытқа дейін. Қасымда бол, балақай. Біз қайда екенімізді білмейміз. Disney мен Pixar сынады. Дори іздеу жолында сезімдер таласы. Қуыршақтар хикаясы өндірушілерінен. Не болып кетті? Сені сапарға шақырады. Неге? Мен сіздерді қайдан танимын? Олар сенің отбасың. Ол бәрімізді біріктіреді. Сені үйге қайтару керек. Қош келдіңіздер. Мәлімдейтін бір нәрсеңіз бар ма? Негізінде бар. Міне. Коко құпиясы. Барлық кинотеатрларда.